На сцене активисты Союза армянской молодёжи. Աչքերի խորքում վառվող մի հարց։ Հոգիներ կորած օրերի մէջ անվերադարձ։ Եւ ձեռքեր, որ չեն գրկի, եւ աղօթք, որ չի փրկի, պարտք է ժամանակը ինձ ու քեզ, կեանք միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս անուն, ու ջնջուած ճակատագիր։ Միլիոն ու կէս անտուն, ու ժողովուրդ տարագիր։ Միլիոն ու կէս արցունք հոսում են անտես, ամէն մէկիս մէջ կան սրտեր, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս ուղի ու աւարտուած ճանապարհ։ Միլիոն ու կէս երբեք կեանքի չկոչուած գաղափար։ Միլիոն ու կէս աղօթք չլսուեցին, ասես, ամէն մէկիս մէջ կան ձայներ, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս երազ եւ խորտակուած յոյսեր։ Միլիոն ու կէս արեւ եւ խաւարած լոյսեր։ Միլիոն ու կէս շուրթեր էլ չեն ժպտալու մեզ, ամէն մէկիս մէջ կայ հոգի, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս օճախ եւ աւիրուած վանքեր։ Միլիոն ու կէս եղբայր, միլիոն ու կէս ընկեր։ Միլիոն ու կէս բռունցք ենք դառնում դու եւ ես։ Մենք վրէժի պատճառ ունենք, միլիոն ու կէս։ Աչքերի խորքում վառվող մի հարց։ Ոչ ոք չի մոռանայ, ոչ ոք չի ների։ Հոգիներ կորած օրերի մէջ Թեկուզ անցնի նոյնիսկ միլիոն ու կէս տարի։ Ձեռքեր, որ չեն գրկի, եւ աղօթք, որ չի փրկի, պարտք է ժամանակը ինձ ու քեզ, կեանք միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս գարուն, որ չտեսան ամառ։ Միլիոն ու կէս սարեր, որ չդարձան անտառ։ Միլիոն ու կէս բողբոջ չորացան, կարծես ամէն մէկիս մէջ արմատներ կան, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս հետքեր ճամբեքից անհետացած։ Միլիոն ու կէս ձայներ լռութեան մէջ խլացած։ Միլիոն ու կէս վէրքեր տանջում են եւ ինձ եւ քեզ, ամէն մէկի սրտին կայ սպիեր, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս կեանքեր կորան վայրկեանի պէս, ամէն մէկիս մէջ կայ անցեալ, միլիոն ու կէս։ Միլիոն ու կէս հետքեր ճամբեքից անհետացած։ Միլիոն ու կէս թեւեր դէպի երկինք խլացած։ Միլիոն ու կէս օճախ եւ աւիրուած վանքեր։ Միլիոն ու կէս հայեացք սպասող Աստծո լոյսին։ Միլիոն ու կէս բռունցք ենք դառնում դու եւ ես։ Մենք վրէժի պատճառ ունենք, միլիոն ու կէս։ Աչքերի խորքում վառվող մի հարց։ Ոչ ոք չի մոռանայ, ոչ ոք չի ների։ Հոգիներ կորած օրերի մէջ Թեկուզ անցնի նոյնիսկ միլիոն ու կէս տարի։ Ձեռքեր, որ չեն գրկի, եւ աղօթք, որ չի փրկի, պարտք է ժամանակը ինձ ու քեզ, կեանք միլիոն ու կէս։ Մենք այսօր նրանց հետ ենք, եւ դու եւ ես, մենք մեզ զգում ենք 11 միլիոն ու կէս։ Աչքերի խորքում վառվող մի հարց։ Հոգիներ կորած օրերի մէջ անվերադարձ։ Որ չեն գրկի, եւ աղօթք, որ չի փրկի, պարտք է ժամանակը ինձ ու քեզ,